Ecche kodirot hamot ecche manje batadon. Bulokpur, Milonpur, Bijoypur. Bhante balukko oye yo. Bijoypur holi. Bijoypur ole Bulokpur te mijiye. Rasi ei ma belle gele de ham gode bode. Ote gabucche holai. Oi, be udai na. Wah, sadi mana to te, di de, di de. Aro abo udibo ji. Bor bor a goro. Oi, o te thono nei tar. Bana bathroom ole te. Dido. Dido tara yo thon. Oi, oi, era dido. Bejera bana bathroom ole te. Doi doi ha, doi doi ha. Mema. Aga banai rani ya, mema. Banai rani tin bodi. Iyen ole najiye igun. Te tara judo guri bojone. Ei.